ak-mleɣ ayen kan ssneɣ, amek akk i fehmeɣ lecɣal, amek akk i fehmeɣ lecɣal. Smeḥ-iyi ma di ɣelṭeɣ d ayen iwumi ssawḍeɣ, ur d-ṭṭalab lmuḥal, ur d-ṭṭalab lmuḥal. Teẓriḍ ɣef lhemm beɛdeɣ, d lhemm i ḥemmleɣ, meɛni ḥesses-d i wawal-a. Teẓriḍ ɣef lhemm beɛdeɣ, d lhemm i ḥemmleɣ, meɛni ḥesses-d i wawal-a. Zik mi ḥekmen slaṭen akken d-qqaren, ttawin-tt-id ɣur Ṛebbi, ttawin-tt-id ɣur Ṛebbi. Ass-a wigad iḥekmen di tmura n medden, d irgazen am ayɣan kečči, d irgazen am ayɣan kečči. Ad k-mleɣ amek i xedmen ma tebɣiḍ ɛaned-iten, ma yeɛǧeb-ik ubrid-nni. Ad k-mleɣ amek i xedmen ma tebɣiḍ ɛaned-iten, ma yeɛǧeb-ik ubrid-nni. Ur ttkal ɣef leqraya, eǧǧ-itt di lǧiha, mačči yes ara taliḍ, mačči yes ara taliḍ. Ɣas teḥwaǧeḍ-tt di tmara, ad tt-tafeḍ tella, tekkseḍ-tt ma d yid-s tekfiḍ, tekkseḍ-tt ma d yid-s tekfiḍ. Kkes seg wul-ik ṣṣfa, tḍeyyreḍ nniya, ma tesɛiḍ nerda ad teɣliḍ. Kkes seg wul-ik ṣṣfa, tḍeyyreḍ nniya, ma tesɛiḍ nerda ad teɣliḍ. Meskin wi ɣran ma yezra ma yella yeṣfa, ka yemger-at-id waḍu, ka yemger-at-id waḍu. Meskin argaz ma yelha yelḥa s nniya, ad yuɣal d aneggaru, ad yuɣal d aneggaru. A mmi mačči d leqraya neɣ d tirrugza ara k-irren d aqerru. A mmi mačči d leqraya neɣ d tirrugza ara k-irren d aqerru. Bdu ḥeffeḍ tiḥraymit i f tebna ddunit, ḥfiḍ kan tebna f leɣrur, ḥfiḍ kan tebna f leɣrur. Win ad teḥwiǧeḍ issin-it, ma d wayeḍ ḍegger-it, ur tesɛiḍ yid-s lehdur, ur tesɛiḍ yid-s lehdur. Axṣim s amkan zwir-it, ma yezwar kkes-it, ur tḍurreḍ ar d ak-iḍur. Axṣim s amkan zwir-it, ma yezwar kkes-it, ur tḍurreḍ ar d ak-iḍur. Ɣef yilis-ik yakk ḥemmel-iten, ɣas tkerheḍ-ten, ɣur-k ad tkecmeḍ di leɣder, ɣur-k ad tkecmeḍ di leɣder. Ur tterẓag ɣer medden ameslay ẓiden, ad teẓreḍ lfayda tesɛa, ad teẓreḍ lfayda tesɛa. Ifassen-ik ad sselfen d lmuḥal ad wten, kkat s ifassen n wiyaḍ. Ifassen-ik ad sselfen d lmuḥal ad wten, kkat s ifassen n wiyaḍ. Kkes-d afus-ik si Rebbi, yiwen ur tettqili, leḥnana yid-s yid-s ad ferḥeɣ. Ɣer zdat ttektili tissineḍ iḍelli, kra yeḍrun ad s-tḥesbeḍ, kra yeḍrun ad s-tḥesbeḍ. Ur ttamen ad ak-yini yura wayagi, i yuran d ayen ad ten-iẓerreɛ. Ur ttamen ad ak-yini yura wayagi, i yuran d ayen ad ten-iẓerreɛ. Issin amek ad textireḍ d acu ad teqqareḍ, xtir lekdeb iḥercen, xtir lekdeb iḥercen. Ma tessneḍ ad teskiddbeḍ wid iwumi thedreḍ, ad ǧǧen tidet ad k-amnen, ad ǧǧen tidet ad k-amnen. Ḥaca s wayagi ad tawḍeḍ s ayen i tessarmeḍ, neɣ ma ulac ad k-zwiren. Ḥaca s wayagi ad tawḍeḍ s ayen i tessarmeḍ, neɣ ma ulac ad k-zwiren.